fui yo. Bien, pásamelo. Pero la punta se me cayó. Se rompió la mesa de vidrio. ¿Qué pasó ahí? ¿La sirena? ¿Dónde se habla? ¿Qué? Pará, a ver, vamos a probar con el cierre mejor. Miedoso, pero bueno, no nunca más. Escuchame una cosa, Alfredo. Escuchame una cosa. Abro. No sé cómo va a sonar la puerta porque es muy vieja y nunca le puse el cosito que se pone para que la puerta suene. Sí, a ver, dale, a ver, mira. Dame un segundo que le pongo un poquito de aceite. Por favor. El aceite no. Para, en serio, vamos a poner el aceite de verdad. Se me fue la mierda del aceite. Bueno. ¡Policía, abra la puerta! Ya, voy a tirar aceite. ¡Vaya solo! ¡Vuelve! ¿Quién fue? ¿Hay más? ¡Es otro más! ¿Hay más acá? Estamos buscándose. Tengo miedo de apuntarte porque ya sabes que está disparando sola. Espera, que agarre un sable. ¿Cómo que son policía? Si se dispara sola ahora, cagaste, ¿no? ¡Hasta el tío se le ¡Suéltame, hizo! idiota! A mí no ha dicho nadie que pega. Ahora voy a sacar el... Voy a apagar la tele porque están pasando la de los vaqueros que están caballos corriendo. ¿Mi corazón? No, es el mío. Sacar el sable. Va. Yo le doy con la funda. Mi marido nadie lo golpea, ¿sabes? Ana María, este momento merece un tema especial. Ay, la puta. ¿Está enchufada? ¡No me enchufado! Ahí va. ¿Quién fue el raro bicho que te ha dicho simplemente? ¡No venía a advertirte! Que ella es una asesina. Chan, chan, chan.